Мы знаем, кто наш враг. Этот враг не русский народ. Как это так? То есть, если из этого русского народа были все военнослужащие, вся армия, которая воевала против чеченцев. Наш враг не русский народ, аьлла, ас ала элар. Иза бакъ ду, соьга масийтта хаттар деана, цул тӀаьхьа, разве солдаты не из этого народа выходят, которые приходят, убивают, бохуш ду. Наш враг не русский народ бохург аса хӀинца а боху. Амма и бохург дац, и герз схьаэцна, вай махка чу а баьхкина, и кху 500 шарахь шаьш мел леладеш волу къизаллаш, боьхаллаш лелабеш болу и салтий, эскархой, уьш вай мостагӀий бац бохург. Бу, валлахӀи, ду. Герзаца хьан чу мел ваьлларг, хьо хӀаллакван везаш ву, хьо ата везаш ву, и болх вай бан а бина. Массо а хенахь хӀинцачул тӀаьхьа а бийр а бу. Амма и муха эр ду хьоьга, быдло бохуш долу хӀума дуй, салтий велахь, милиша белахь дуй, и быдло есть быдло дуй. Цундела вай уьш ас дӀадаханчу къамелехь элира, вай уьш 3000 вехьа, 3 миллион вехьа, 30 миллион вехьа, хьал, уьш Пётр Первый волчу хенахь, цунна цхьа дуккха эскархой хӀаллак ма хиллинехь, цхьана Швецис тӀом беш хилар ца хаьа суна, цунна йистехь, цунна гӀоьнчо аьлла-кх, иштта вай арми дӀайолуш ма лаьцна аьлла, Пётр Первый гӀайгӀане вахча, са ма гатде, хӀай паччахь дуй, бабы ещё нарожают, аьлла. Зударш кхин а хьабийр бара уьш аьлла, дуй, успокоить ван гӀоьртина. То есть, и санна болу и пушечное мясо гӀазкхашна цкъа а цхьа копейка мах хьоьцуш ца хилла царна. Цундела вай уьш мел дукха байарах, вай проблема цара решить йийр яц, уьш байарах. Бай ца байча вай ца довла, амма проблема решить йийр яц боху ас. Даже по большому счёту вай Путин вийна лаьтташ хилахь, вай Путин вийна дохкуш делахь, вай и проблема решить ца дийр дац, хӀунда аьлча вай проблема и система ю. Масала, Путин вийна, цу Путин меттала Навальный веача, цу Путино вийна волу Навальный веача, и Навальный оцу Путино дуккха оьшуш хир вара-кх. ХӀунда аьлча Путино хотя бы пенсиш, пособиш, цхьа ахча а ма лой, а Навальный «Хватит кормить Кавказ», «Долой Кавказ» бохуш араваьлла, уггар боьха волу нацист вара, тӀаккха Путино латтийна йина йолу къизаллаш латтийна а ца Ӏаш, Навальныйс цхьа копейка ахча а лур дацара, даже шайн агӀора бойла бу аьлча нахана, оцо дийр дерг хӀун дийр аьлча, «Хватит кормить Кавказ, его лучше и дешевле уничтожить», эр дара цо, кхетий шу дуй? ХӀунда аьлча церан Ӏалашо нохчий бузбарий, Кавказ кхабарий ма дац. Им нужен Кавказ без кавказцев и Чечня без чеченцев. Кхетий? Это логика любой империи и её цель. Цундела Сталин дӀаваьлча, как говорится, Ельцин вогӀу, Ельцин дӀаваьлча, Путин вогӀу, Путин дӀаваьлча, цхьа Навальный вогӀур ву. Сама система генерирует, аьлла боху аса, вот этих людей. Цундела вай уьш байарах, вай проблема дӀа ца йолу, вай харцо езаш и система ю. Когда я говорю, русский, наш враг не русский народ, ас бохуш дерг иза ду, вай мостагӀ система ю, которая генерирует проблему Ельцина, Сталина, Путина, Навального и так далее. Дуй. И проблема иза хӀун ю аьлча, вежарий, дуй, и проблема Россия как империя, иза ю и проблема. Иза нохчийн проблема а ю, иза Кавказийн проблема а ю, иза оцу мел долчу гӀазкхийн шайн къоман проблема а ю, иза оцу Росси чу йогӀуш йолчу 100 сов къаьмнийн проблема а ю. И импери бохуш дерг дуй, 150 шо хьалха оцу гӀазкхийн имперех жандарм Европы олуш хилла царех. Сталинний, Ленинний, Николай паччахь волчу хенахь тюрьма народов олуш хилла царех, иза а ю тюрьма. И Росси хьалха хилларг, тахана хилларг, дуьнен тӀехь уггар йоккха йолу тюрьма ю-кх иза, кхетий шу дуй. 100 сов къам ӀотӀаӀадина, царна таӀазар деш, церан цӀий а муьйлуш, уьш хӀаллакбеш лаьтташ дуй. И мел йолу Росси йоккха набахти, йоккха тюрьма ю, а и Москва бохуш йолу меттиг оцу тюрьман доккха догӀа ду. Оцу догӀан ключ бохуш долу хӀума иза лелавеш ерг ву просто Путин, кхетий шу, верховный жрец эр ду-кх вай дуй. Вот тахана и догӀа духа а дина, вай и импери дӀасахьоьций, 86 регионов хила, или по национальному, значит, по национальному делению хила, муха хила, вот и догӀа тахана духа а дина вай импери дӀасахьоьций, тӀаккха вай проблема дӀаяьлла ю шуна. Вуьшта и проблема дӀаер яц шуна. Вай нохчий мохк кӀелхьарбаьккхина лаьтташ делахь, вай цхьаъ Имарат Кавказ бохуш дуьйцу, иза дина лаьтташ делахь, Идал дехьа баха беза гӀазкхий бохуш, хьалха дуьйна схьа ещё со времён Горской республики иза идеология хила, Идал дехьа баьхкина лаьтташ хила а дуй. Хьалхара тӀом дӀа ма баьллинехь цара хӀун дира? Тахана го а бина, дӀа а хӀиттийна, садукъадира цара вай, кхетий шу дуй. Цундела вай мохк кӀелхьарбаккха а беза, вай баьхнаш лело а деза, амма ас бохуш дерг, проблема юй, проблема в системе, в имперской системе. И в этой системе мы должны знать, вай мостагӀа мила ву. Вай кавказций, гӀазкхий, кхидӀа мел йолчу къаьмнийн проблема и имперский система, цу хӀуманах кхета деза вай тахана дуй. Поэтому иза дара шуна со ала гӀерташ дерг. Тахана хир дерг дера ша воцчунна ца хаьа, амма цхьа дуьнено бина сацам буй техьа, иштта, муха эр ду, ещё 25 шо хьалха нахана везахь а, ца везахь а эр ду аса. Мовладис элира-кх, цхьа хаза дош элира цо: «Путин — это могильщик России», элира цо дуй. Кхетий шу? «Путин — это могильщик России». Иза ша волчохь болх беш вара. Аса, значит, это правда, что чеченцы совершили теракт туда-сюда, бохуш дуккха журналисташ соьга хоьттура. Ас элира цу журналисташка: самый главный чеченский теракт против России — это Путин. Мы его привели к власти, остальное он сам сделает. Кхетий шу дуй? Цундела тахана вай мостагӀа, Кавказан мостагӀа, гӀазкхийн, массо а къаьмнийн мостагӀа, имперский система ю шуна, тӀаккха хьанна хаьа, бӀаьрг-цӀацӀам тухучу юкъана массо а хӀума тӀигалт даккха ницкъ кхочуш АллахӀ Дела ву, вай цхьа баьхнаш лелийр ду, амма хьанна хаьа и хан тӀекхочуш юйла, хӀунда аьлча импереш яьхни я чекхъяьлли я хӀокху дуьнен тӀехь цхьа масал дац, Россина тӀе ма кхаьччехьа, и кхечарна мел хилла имперешна хилларг Россина хир дац аьлла, олийла а дац, аьттехьа, кхетий шу дуй. АллахӀ Дала аьтту боккхийла вай цу тӀехь.